Odhyakkho Purnyokhetra Bhikkhu Sangho, uposthit ei Demagiri Changma somosto netribrindo, ebare je tomar milinei, tomar dega oinei, tumi jar jar montobbo prokash goccho. Sababik, iye, onekei tumi honodin noi no dego. Muiyo tomare dekkong gurinei, bekkunore dekkong gurinei, oto mone no oi. Hotat guri dega nai. Ekjonor ugure ekjone biswas ragana bari kothin. He? Tobe mor iyegan olode hi? Goto mane iyen moddhe hi hoide pandemic time-ot deshor orthonoitik obosta khub harap oye. Te harap oinei oi kichu ami relief mane idu hadeye. Besi kichu noi, olpo. Government-e jon naki kinede bekkun do hamei no pare, ami ene idu ki guribo? Tor moddhe bishesh bhabe role palon gojjede amar Nunsuri bhante bo, Sumanalankar bhante. Mui do nije soge no degong, Mizoramor geography somporke mor hono dharona nei. Ei jabot Mizoramot elunge bodoi odok bar tinbar, ibe olode tinbar. Ei je ebara elung, ibe olode tinbar. Tinbar elung. To tinbar einei je ekkan state-or bepare mane dharona ona, siyen do sohoj bepar noi. Te relief-or jokke operation or, mui do jei jei hi hoide report-ani ja, tara relief distribution gurinei dibe. Ottonto mane gorib gorib manuj ei hi hoide Mizoramor moddhe obosthan gotton, sen jani to. Tarpor mui study gollung. Mizoram manuchunor ei edokke hi obosta olo? Mui Arunachalor 81 Ingreji jiyong Arunachalot. 81 salot jeinei je mui dekkong je Arunachal leunor ekka goro nei. Bek pek bajar. Pek bajar moddhe tara roiche. Tarpor 1990-r moddhe Buddhacharya School protistha olo. Protistha oinei oi sobcheye Arunachal refugee hisebe tarar quota-bo dangor elo. Mizoramot ekko quota elo, Mizoramot, Tripurar ekko quota elo, Assamor quota elo, ei Arunachal leunor quota sobcheye besi. Ebong Bangladeshor ekko elo quota. Nigare ekkere khub kom Bangladeshor. Iyot karon otte hi? Sindi Bangladeshor monugor age. Te manugor age hine. Tarpor je somosto igun hine hoide dibe ekko nidantoi no patton sinor lai. Mane ekko quota ragei diye se. Tarpor in the meantime, Buddhacharya School solilo, solte solte, tarpor dega gelo, posaun tara school-ottun bar olak, College university complete gollak. Complete gurinei tarpore ora tar age di ekbar jeyong, kichu kichu mane economic condition, tarar je economic condition change, jiyan naki mui lokko gollung, jiyan appreciable, karon ami tarare appreciate gorong. Josnapur ikkunu, Josnapurot idor ghor. Mui tarare honge, ene Babu Para. To je somosto iyegun agon, mane sagojje, bibhinno dhoronor kine je sagojje means olode service holder, Ingrejidi. Changma hodadi sagojje hole ekkena heyo mone hoi. Ingrejidi jodi hole service holder hole, tahole hi hoide sigunore ekkena mane sommanito bodh oi. Te sor moddhe ekko sedokke. Tarpore ebarate gelung kothin jibon danot. Ei je ki hoide Arjo bongso nai nimontron gojje, ei je iye Ogro bongso, taiyot je birat je kothin jibon dan gojje. Siyon moddhe mui gelung. Te gelung goi je Arunachalor manuchunor, Changmaunor. Manuchun means bolte, mui bana Changmaunor hotha hong. Changmaunor economic condition ebong tarar living standard akash patal agot. Emon change oi jiyegoi, local je Assamor mane basinda, tarar loi mui tulona gorisilung je Changmagunor mane living standard. Assamor je village level-ot jun agon, tarattun Arunachalor Changmagunor living standard high. Te iyeni hitte oye, ei je posaune lega pora gocchon, Buddhist-or moddhe, tara share gottok no gottok, that is another thing. No guri paron, hintu mor realization-e mui hongotte. Tarar je hi hoide, je knowledge gather gocchon, sei knowledge gather gurinei tara ei je Indian bibhinno state-or moddhe, bibhinno city-r moddhe, bibhinno town-or moddhe tara hi hoide sagori bagori gocchon ebong tara maje moddhe gorot jeyon, maje moddhe gorot jenei je awareness program-o dokke tara seni, tara loi attiyo sojon, bondhu bandhob hoda hoyon. Sei onusare tara living standard-ani change ode, aste aste ode, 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 ikkunu iye, tara living standard prai gore gore ikkunu dekkong oide mui se chakka gari. Jodi protti gore each and every house-ot jodi no thai de yo oi, tahole protti gorot ekkan bike age. Te jara ekkebare hei no pai, tarattun do se over noi. Te mui sen doi khub mane khuji ebong sontusto tarar ei obosta denei de. Jodio tarar citizenship-or kinai de rights nei, local tarar sagri bagri kichu enjoy guri no pare. Bebsa banijjor moddhe tarare bada sristi gorer Arunachal government-e. Tarporeyo tara tarar bidyai, buddhiye, kormo totporotai tara ekkunu besh standard-e solodon. Ekkunu. Iyen olode tarar hoda. Te ei je relief-or hoda hongor, gotobare je relief diye oye, emon emon report mo idu jeye, ei je indi bishesh bhabe Samuksuri, Haodong Sora, ei somosto iyeni, mui do no degong, mo sogodi mui no degong. Tara report-ani mo idu jebhabe jeye. Te mui sinde guri selung je hitte edokke obo. Arunachal une na Arunachal na, Mizoram une. Mizoram une citizenship right age. Bebsa banijjo gun, te temon besi, bada age sotto, temon besi Arunachal guno dokke nei. Tarpore ei dokke kiya? To iyot proper planning no. Mui de bujilunge, iyot proper planning no. Jar phole mor mathat elode, ei Mizoramor Sajek hoite, Sajek, that means oi je ki hoide iya, Rajib Nagar, Tuikuibari na ki hon? Sei hoite indi hinade mane Burma border Pharua. Pharua porjonto ei manuchunore planning gurinei jodi hinade iye golle, within 20 years, ei manuchunor obosta change obo. Ei manuchunor living standard bortomane jani age, tattun onek high oi jebo. Ei proper planning gora poribo. Te proper planning hene goribo? Planning gurinei hi gora poribo? Iyot dega jatte education sara manuchunore, manuchunor living standard change guri dena sombhob na. Iyot hi hoide bibhinno pondite iyot montobbo guri jeyonde hi, sikkegan olode ekmatro ostro. Ei je somaj, jat, ibere ekmatro ei ostroani change guri pare. Onno hono ostro no pare ar. Iyot Ingrejidi hotte, "Education is the only weapon change to society." Change, iyot. To haje, iyot olode education mane mui hobo school-ot diba dilung, siyen noi. Ami Changma un education, education-or mormo, education hare hoi, ami ejo hobor no pei. Hobo school-ot padelong, mastor babu jen guribo guribo. Mor hono daittoyo nei, daiyo nei. Mastor babu porar na no porar, siyen hobor no nana mor daitto na. Othocho mui hinade iyot degonge, ami to school porichalona guri. School porichalona gorana ei Kolkatar moto jaga eto sohoj bepar na. Ekkan je home task dibe mastor ni, se home task-an guardian-une se seba. Ei je satro boi, sibe je hinade se home task-anot je lekkiye, se je mane iye gocche, siyan gocche, barir kaj je gocche, gocche de je suddo lekke na bhul lekke. Ebong matiche se suddo diye ne no de, heri dilo suddo guri. Hi bhul dilo na suddo dilo. Songe songe headmaster idu te iye phone debo. Mui bile omugor guardian. Te ani omugor iye, somugor iye ke dokke na. Asole se dokke. Sonde dokke na. Te iye hi poratte? Iyan to no sai. To ami hi honodin hinade ama pogun iye iskulot padeye de, honodin hobor loye, ama pobo hinade mastor babu hengeri porelo, ami to honodin siyan hobor to no loi. Ami to godo godo. Mo pobo Delhi di padeyo, Dehradun di padeyo, baba, mukko hinade birat somajor moddhe prestigious bekti. Pobo sidi leger, di pobo sidi leger. Ba mor ei upolokke ei dukko tenga lager, se pade de. O, pobo rule jani lager. Te, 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 te. Ei beji, sei beji. Degla. Guru beji, sagol beji. Mogor sona beji. Dibala, pobo manuj or. Se pobo Heri manuj on, hi gurinei manuj on, ami do hobor no pai. Te sekke gurinei ei je iyeni proper planning mane school, iyeni dole guri quality education diye poribo tarare. Ei quality education maddhomei tarpore ki hoide change guri paribo society. India-r je Swaraj andolon oye, tumi hobor pao ni? British-ottun sadhinota pebar agodi. Ei je India-r moddhe hidokke gurinei hi oye? Hindu school, Hindu college, Hindu university oye, tumi hobor pao ni? Ser moddhe do hinei tarare mane deshopreme udbuddho gora oye. Tar maddhome do hi hoide somajore sinei diye oye. Somajor je dukko jorjorito manuchun agon, tarar dukkogani bujei diye oye. Sei dukkottun hene mukti peba? Sei Hindu college, Hindu school, Hindu university-te seni do guri iye gocche de. Seni contribution gocche se, siguno. Ei je ecche je hinei de iye Kolkata Presidency College age, seni do Hindu school elo. Se je te do hi sot hinei de ei admission no pai. Sot gom meritorious po no ole mane. Ebong se Presidency-ttun jiun naki bair oyon, siun do uggo uggo baga baga po. Ei je BHU honde, Benares Hindu University, eh? Tarpore je Aligarh College, Aligarh College honna gocche? Sir Syed Ahmed. Ei Aligarh College-e dwijati totto anne. Hi jani dwijati totto? Musolman ebong non-Musolman. Jokke British sadhinota di jar, sokke tara olakke ami goda, ami Musolman. Amattun agota iye country dorkar. Se country-an tarpor hi obo? Se Pakistan. Ei Aligarh College-e se Pakistan gocche. Te East Pakistan ebong West Pakistan oye. Te Pakistan no ole mane ecche Bangladesh no olo. Te siyen ja leader elak, somosto leader-un Aligarh College-or moddhe lega pora gocche. Ei somosto iye. Te bana school hole school noi. Ini hono commercial noi, poije hebatte noi. Ini olode manuj goribar lai. Ta tumi jodi ei manuj goribar iyeni, tumi je plan goror, mane tomar hi NERS na ki? Hi hobe? 100 dino ham, motamuti 100 dino ham, he? Ja bujong mui. 100 dino hamot tumi percentage gora ageba, 20%, 30%, edokke guri. Mui kintu sei er, mui uduyo hoyo, te hoide Denosona, Denosona idu, mui siyen pokkopati noi, tarattun, tara je ei ar bana porishrom guribe, tara te hari loi. Mui siyeni porishrom. Tobe tomar sohojogita lai. Tomar sohojogita jokke jokke chinide dorkar, sokke physical cooperation. Sobcheye dorkar olode mental cooperation. Mental cooperation jodi no thele, se কিছুতেই no hobe. Mental cooperation-e tomar 30 tengattun, ei je sotkora 30 tengattun bohut bej kine dibo paribo. Mental cooperation. Karon jara naki kine tumi ago, mentally jodi iyanore jodi support gore de oi, tahole tomar government-or hondi hon facility age, NGO-r hondi hon facility age, sei facility seni avail guribatte gurinei tumi tar bebosta guri. Tahole ei 20%, 30% ei iyenittun onek bej obo se. To sokke hoite mane sinte gora olode, jokhon ei obosta, iye goni, ei mane Mizoramor Changmagunor je orthonoitik obosta eto je harap, to ei harap orthonoitik obostar moddhe abar muiyot je hinedi tarare boro boro protisthan salenei hinedi tarattun mane tenga poije exploit guri. Siyan do noi. Ebong me hanor sonayo huli di no puribo, mor bugor sonayo mui no lom. Iyot olode tomar, mui mana sembe tomattun, hinede physical cooperation and mental cooperation. Economic cooperation, je jiyen pare diye, no dile haror biruddhe hono apotti thebar hono hotha nei. Te ei somosto iyeni je goribe, iyeni abar tomare mui hi hoide budi diye tinge ani di, iyeni tomare dim di, tao no. Te hoda olode mui pottan degei dim, sei potor onusare tumi jodi solo, sustainable, sustainable jiyen hoi, sustainable or hinedi iye hi? Sonirbhor, accha. Sonirbhor obatte bilinei sei bhabe tumi protisthan ani sali jao. Heri sonirbhor obo. Tao hoito mone. Ei je eto eto jaga, mui je hongor tomare, jaga lage bilinei. Te seni hi, mui do buro oyong. Sobasal babana de oyong. Seni hi mo rubo dibatte bilinei mui hinede se jaga, mane ma hobor tomattun. Naki hi? Seni do mor se jagani do rubo guro di paribo ni, no do paribo. Te se jagani olode sei protisthananore sustainable guribar lage. Ei je ki hoide onekei ikku degongotte mui, ei je Tripura idu pholor bagan gurinei lokkho lokkho tengar income gotton. Simple boroi. Boroiyor saj gurinei 3 lokkho, 4 lokkho, 5 lokkho, 7 lokkho tenga income gotton. Tumi jodi mo hoda bichej no goro, mone hole ekbar jeinei so. Ekko Progyan boli ekko puo, sibe art college-ottun fine arts pocche, pass gurinei iye gocche. Kisudin ei je mane paint gocche, tar paint beja no jai, ei no gora jai, sculpture iye, sen no gurinei. Tar por indi Gondasora idu ene, ei jaga kisu loye, jaga kisu loinei loi, hoi ekor jaga loye, tar pore boroi, aro te hi, mosombi, siyen hi hoide malta, Changma une honne malta. Ei maltar chas. Tarpor amor chas. Am poille bojor bole, goto bojor bole, te am no beje. Dhojjon, olpo dhojjon, no beje. Khub mide oyon amo. Bana bilei dede. Bibhinno jonore iye gocche. Bibhinno jonore iye gocche. Ei bojor bejibo. Mane, ei bojor bejibo. Te ei season-or moddhe boroi bile bejede bana 3 lakh tenga. Te sedokke guri jodi iyot jodi kinede, mane tumi jodi chasabad gurinei jodi iye gorede oi, tomattun ei 10%, 100 dinottun 10% ba 20%, 30% habi raga hoto. Jeneke gai kinde oi. Iyon moddhe, iyen hitte mane sinte gollung, basi hitte lolung. Bei lolung hitte. Iyen olode selunge mui. Ei Amsuri hoite, ei je Pharua, indi, ei Burma border Pharua. Pharua ne na aro se obola age, mui hobor no pang. Mui to holung tomare bole de. Mizoramor geography mui hobor no pang. To tar moddhe delunge, iyen olode center. Iyot jodi protisthanan ole, tahole Sajek, Toijong ebong Thega, prottek valley manuchun, mane tara iyan use gurinei upokrito oi paron ei iyegan. Te sette bilinei ei jagan bel oi. Ar indi otte trade center. Trade center jokke or, tahole iyot economy-an hi hoide taratari develop guribar sombhabona roiche. Sen seni kinede iyeni bel oi. Te ikkunu mui tomare hong, mo sugedi jiyen dilung. Ya, benne ami sei ye hoide Silguro jaga. Te Silguro jaga seni sei, mui do bekkani jei no parong, ekko sugot tullon doi, se sugottun kinei de. Te siyen hi, hoto kolokke 11 bije na 11:30? He. He? 11.5 bigar moto oi. Tarpore sidu so ekjon hei hai, mane aro indi Denosora naki, na Bangosora? Denosora. Denosora gelam. Denosora jeinei je, mane jaga selam goi. Sot to jana sombhob noi, iye murobotto jeinei. To jai hok, ugure jen naki report gocchon noi, se report-o ugure mottun nirbhor gora pore. Tara bole jei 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 loi, ei sen. To delunge iyot prochur tenga horoj age. Horoj gora poribo. Ei iyan, mane, Denosora gano. He, prochur tenga horoj gora poribo. Iyot olode jodi protisthan gotte gele, gom protisthan jodi gotte gele, koyek koti tenga horoj gora poribo. Tomar ei local poisa loi, te hoide ekkan sedokke school no chole. Ekkan sedokke 12 class school, mane, most standard school. Te siyot iye gora puribo, boarding toyar gora puribo, hostel bana puribo, qualified teacher raga puribo. Qualified teacher raginei tarare sikke de puribo. Ebong tarare ei je potton na potton, benne benne, sitte gurinei tarare tutor diye puribo. Tutor no dile tara mane gome gurinei iye guri no paribo. Cover guri no paribo tara syllabus. Ei je, ei West Bengal. West Bengalot ekko, iye, Muslim MP ekko age. Muslim MP bo. Te hoide, jibe sur gore sibe ama Musolman. Jibe dagit gore sibe ama Musolman. Jibe terrorist hisebe dhora pore, sibe ama Musolman. Joto jene je jelhanar moddhe deba koidir songkha, bekkunotte Musolman. Te IAS honna pass gocche, Hindu gune pass gocche. IPS honna pass gocche, Hindu gune pass gocche. WBCS honna pass gocche, Hindu gune pass gocche. Bekkun olakke Hindu. Tarpore hotte ei je iguniye mane Eibhabe je hine de bekkun terrorist merorist bekkun igun. To igunore ei terrorist iyegan bondo guri dede, tarare proper education otte na. Tarpor tar Al-Amin ekkan hi hoide mission bane. Al-Amin mission banenei. Sen olode bana hostel. Ei siyot experience hine hoide teacher dinedi se hostelo posagunore pore, tarpore ei je joint entrance je porikka oi, se moddhe pori. Ei settun protti bojor, se missionottun protti bojor atto jon, 10 jon medicalot pan, ei IIT-t moddhe pan. Tale sinte guri so. Sittun hine de IAS porikka je pass gore, IPS pass gore. West Bengalot civil service-ot pass gore. Te proper jodi planning no ole male hono kichu guribar no. Te iyon moddhe dega jatte ei je tomar jodi hine je living standard jodi high gotte so, tahole tomar protiti adamor moddhe ekkan ekkan primary school gora poribo, quality primary school. Karon primary school hitte, siyen olode educational foundation. Ei je manje je building tulon, foundation jodi no thele male uguredi jei no pare, uguredi tuli no pare, dotala tintala guri patto noi. He. Te foundation jodi sokto guri dile, sattala foundation dile sattala tuli paribe, 10 tala foundation dile 10 tala tuli paribe, 20 tala foundation dile 20 tala tuli paribe. To ei sedokke gurinei quality school jodi bano adame, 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 tahole to sei quality school, iye mane primary jodi hine diye quality education duo, sei satro satri gune tara secondary gele hono hosto hoto na, easily tara pass guri jei parto. Secondary, higher secondary easily tara pass guri. Higher secondary jodi easily pass guri jate oi, university, medical o, engineering o, osubidha obar hono karon nei. Te tumi so, defect tomar hine degi ki Mizoramor Changma unor education ki defect tomar? Up to class, hudu class ME school porjonto tumi poro Bangla medium-e. Kichu koyek bojor, ekku poro no poro, hobor no pang, koyek bojor ageyo poccho tumi. Tarpor idu Bangla medium-e porinei, tarpor class 7, class 7-ot jokke onno iskulot jeba, Shillong diba diba, tomar posagun Guwahati diba diba, tokhon English medium. English medium-or boi jokke hulibe, tara mada gurei udi. Iyen standard English. Othoso indi kinede 6 porjonto tara Ingreji no poron, bana ABC sikkon. Te settun ei tara sidi legodon. Ba, amattun ei horoj lage. Somuk horoj lage, omuk horoj lage. Hintu guitar kineloi, hintu bodol kineloi. Ei sei guri garai, bojor 3 bojor, ei bojor guri hintu ki holo, tarpore hintu ki holo, bojor 3 bojor hi oi, ta obo ar de boji. Tarpore purot gud dinei dum haba suru gocche. Ei olode defect. Oi kina, hoito harabo hoi paron, bhulo hoi paron. Tarpor 19 moddhe jokhon Bodhichari school oye, sittun ei je minister Nirupam babu dagi delakkoi. Tarpor se hoite mane iskulunor moddhe English medium salu gora ujit. Te gose tumi to bhalo iye gotte, decision. Sen do sudu kine de iya, CADC bidire. Te jara CADC bare agon, te tomar obosta hi obo? Eh? Te tomar obosta, tomattun jodi kine de, tomar obosta jodi change guribar icche thai, tahole tomattun quality education diya poribo tomar ei je bhobissot bongsodhorore. Mui jodi hong Kolkatat diba do, tomar posagun, mui free porei dim. Free porei dim holeyo tomar bohut monga oi. Mui jodi hong tomar posa free porei dim, tateo tomar bohut monga oi. Kene bohut monga oi? Iyottun Lunglei jeba, sottun Aizawl jeba, uggo tenga, gari bhara, hana horoj, tar pore sittun plane bhara, plane bhara uggo tenga jadon. Te ei tenga hene, ei je ekku gorib manche, ei tenga hene jogar goribo? Te sidu jeni nole free helagoi, free telagoi, free pojjegoi. Hintu asa jawa ekebare bap ma loi do kini de bicchinno guri te patte noi. Singon loi do, singonottun bicchinno ole do sibe ar no baje. Eh? Ma bap jodi te jodi kine do 10 bojor no dege de oi, sibere ma hisebe, bap hisebe te sinibo, ebong te ma bap hisebe ei grohon guribo, se pobo. Jar phole mui prottek bojor posagunore honge tumi gorot jo. Na bole gorot bole gorib, gorib ole kine de dokke dokke so. Te goi gorib ta. Hi obosta to abo? Tomar hi obosta? To para porsir attiyo sojonor hi obosta? Seni sogojo. Seni je onubhob goro, totte hi gorana dorkar? Hi ona dorkar? Tui hi saj sedokke to abo dokke goribo hoite? Naki tui kine de sei goribbanore change gurinei, eh, sochchol obatte saj? Ei hodatte gurinei, mane, mane school gorana hintu dorkar oye. Dorkar oye de, sidu ikkunu, jodio Puducherry school protistha oye, protistha oye de, mostly Changma posagunore lega pora sigibatte. Hintu ses porjonto delunge mui Changma posa Kolkatar moddhe lega pora sigana, gorib manjor posagunore sombhob noi. Ikkunu ama idu iya Puducherry 1600 satro agon. 1600 satror moddhe 100 Changma poyon. Te mui mone mone sinde gorongotte mui hallai gorongor ham. Mui hi Bangalor lai gorongor na Changma lai gorongor? Te Changma lai judi guri thange oi, tahole mottun hi hoide Changma gorot gorot jeinei je hi hoide quality education lungei de guri guri thange. Jehetu tarar ability nei, tara hi hoide, hade no paribo hintu. Tara bodnam gurinei hi obo mor? Eh? Lega pora no sinon, lega pora no janon, lega porar hinde mullo no don. Iyen jodi bodnam goron de oi, har hi elo, har hi gelo? Mo mon ja kinei de, iye olo, iye, mo mon ja sulebo, seni hole. Te ei se hodatte bilinei quality education dibar lai bilinei ei scheme-o. Iyot 20 bojoror uggo plan gora oye. Ei 20 bojor jodi se plan onusare jodi kinei de 20 bojor jodi sole de oi, plan an jodi kinei de materialize gore pare de, guri pare de, tahole ei Mizoramor Changmar living standard ittun onek change oi jebo. Jen naki mui sinde gorongor ar. Ar tumi jodi mone goro de oi, ini tor bok bogani bana. Te amar hissu no elo, no gele. Te siyan ole hintu mo pokke sombhob. Iyan ei 20 years plan implementation gotte prottekor milegunor, morottunor, bekkunor sohojogita ottonto dorkar. Ebong bej guri hine je hono milegunore besi lega pora sigana dorkar. Ikko morode si jodi lega pora sigile bole bujoni, te gai gai sikkito oibo. Ar ikko milere jodi lega pora sigile, te hi oi? Te do nije nije sikkito obo hi obo. Goda family bo te sikkito obo. Karon milebo adot olode goda poribar, goda doba adi bekkani thak. Ghor songsar porichon ba bekkani thak. Sette milegunore bej hina hoide mane sikkito gorana dorkar. Te tumi jodi seibabe jodi cooperation goro, mui tomare assas no dim je mui tomare budi budi diye ani. Ebong ei ortho ei noi je, mane, quality education ortho ei noi je pogun free poreba. Free-r hono dam nei. Jemon dhoro, mo jibonor moddhe prothom bhul olode mui free poreyong. Hengeniye bhul gojjong, onek puosa, je jidukko puosa hine je gome gurinei education loinei baire oyon. Education sara gurinei baire jeyonne je, se puor songkhe hono kom noi. Karon ekkan boktobbo, jigun naki education sara baire oyon sigun. Ta hoda hona suribo. He? Hi guribo de? Maribo, pidibo, marok, pidibo. Bar te guri dibo. Te hi hobo bar guri dibo? Baba hi ikko boje jiyon de? He? Gele tar jeyon. Te sedokke guri hoto boje mui nosto gocchon. He? Te sodan gocchon, gocchon. Tarare hine de jotoduku parong, totoduku mui adot dinei, se ade momota dinei, sason gurinei, mane control guribar seyong. Hintu no ole do sigun dar guribar noi. Te tara hodonde, mui ittun gele hi elo, hi gelo? He? Mane ada bojer hono hine de hoti no olo. Te ei se hodatte gurinei free poribar mui pokkopati noi. No profit, no loss. Ei basis-e protisthan ani sali pare. Tumi jodi tenga poije jodi no dode oi, te mastoro beton hi dibe? Mastoror to mu age, mastororo pet age. Tara muni mane bondo gurinei, tara pettun hono hissu no dinei, tara do ar to idu dinei kinei te ham no guribe koi. To aje tarare iyo habei pore bajar, baje raga puribo. Te baje ragele tara huji ole tara gom sikke dibo. Tara huji no ole te. Te ei dokke gurinei, te mui delunge iyot, mane, diyen jaga sa olo, ecche. Te diyen jaga sa oine oi, dogan jaga important age, iyot. Te dogan jaga olode ubon ole ekka sigon, silguro jaga. Sot school obo, manujjon judi jan. Ar manujjon no geleyo, sot orthonoitik dikken sinte gurinei se jaganor proyojoniyota age, dorkar age. Ar manujjon gele do ekkan school obo. Ebong sei school-an hoto boro obo, sen tarar jara naki kinede manujjon jebak, ei se tara ugure nirbhor guri. Sot Sei school-ot solibar lai gurinei. Te jiyen naki amar iye Boloram babu degeye, more iye hoide iye etottan. Te sei school-ot solibar moto sittun income obo. Ar iyot judi golle, iyot judi tumi judi kinedi iye gorode oi, agriculture-or ugure judi nirbhor gorode oi, no obo. Te iyot to, iyot aro boro iye age. Ikkunu BA, MA pass gurinei tara banda jote. Ikko judi ikko diploma holder oi, tar jibonan socchol. Ei je rajmistri ham goron, rajmistri ai moyot je mane Bodhisarit je rajmistri gune ham goron, ugo rajmistri monthly tar iye income 50 hoite 60 hajar tenga pelai. Measurement basis. Te pelai. Othocho te lega porai no jane. Ham je janibo, te hine je puje dori hebo. Ei je fan soler, ei light soler. Amar je ekkan fan judi kine de, iyen judi kine de fit guri de, Kolkata idu ijot. Ego light-o point iye guri de iye. Tarpor idu sangotte mui. Ei je toilet. Toilet condition gom noi. Plumbing. Plumber uni dokko noi. Te ei je plumbing-or judi ham sigile, tahole hi hoide, ajkal mane somajor bebosta, civilization, bekkani change oi jar. Age je hi hoide alap ghor banei roiyo, se alap ghor banei thei no paribo. Tomattun ei je hi hoide, ei je hono toilet lage, Indian system toilet lage, Western system toilet lage, siyen gotte tomar hi hoide iye lagibo, plumber lagibo. Te sigun to Changmagunor to ojana seni. Te seni training lo guribo. Te seni janile hi hoide hamor obab no obo. Ham golle boje, boi thele hi hoide boi theba. Gorib bene no saribo. Ham golle gorib bene ladi marinei hi hoide dur guri di paribo. To kaje iyot judi sei dhoronor judi technical judi institute ekkan guri dili, tahole poisagune sot jeinei je hi hoide kichu diploma sigile 2 bojor, 3 bojor, tahole jothesto tara poisa income guribe, hoyto higher education-ot jeinei parle tara. Lega pora olode grade up to 12 class. 12 class-ottun manjor jibonani change oi jaibo, hone hi guribo. To sei onusare manuchun rakke idu bekkun inde agriculture-or ugure nirbhorshil. Kintu agriculture-or ham bekkune goro, tumi goro sotto, hojone hi hoide dole guri agriculture-or ham jano se officer. Hono hojone bhalo pholon pholei paro. Te bhalo pholon pholeite gele agriculture-or ham training lo poribo. Training lole sedokke judi mane school judi guri dile, short course training, short course training judi dile manuchunore, tahole tara prochur pholon pholinei, tara sei somosto iyeni bejinei, tara living standard, tara tenga poije duri paribo. Te ei somosto sinte bhabona gurinei iyot sei dhoronor sinte bhabona iyot gora jai, karon iyot jaga roi jai. Te amar aro ekko project to, se olode Agartala. Agartalar moddhe siyot ami plan gocchi de general education do obo up to 12 class. Tar pore ikkunu sobcheye je haman golle boi no tan manuchchune, karon sagorir obab no oi, siyan olode nursing. Te nursing ekkan guribar porikolpona soler. Mui hoi no parongor, tomar idu gob dongor naki ar sotti sotti obo. Tobe chesta guri. Iyen hoi pari. Ei, te ekku tomar bepar, tumi jodi cooperation jodi gorode oi, tahole ebong ami aggoi, ar jodi tumi jodi hode oi, ami siyen moddhe nei. Tui jen paros sen gorlo. Tahole sinde gora poribo. Te iyot dugan jagat kine je protisthan obar upojogi. Duganat kine je upojogi age. Te tumi je bekkune eccho, ei hodani kine je mon dinei sunile, idu ene je ei meeting-ot jogdan gurinei more je sroddha degila, sonman degila, siyen do mui toma idu onek kritoggo ebong dhonnobad. Tomar bekkunor mongol ok, ei hodani sej guri. Te harar jodi hono hissu question thake, en guri pari.